muna na poso siyan Bapak na Martinuduhon Ima marhitihon siya lanaong dialap tuhata amang buru namion siyan tongan ibagas muna jalalas dibuat kami do nak diarolo namin nak kinin dibuat kami do songon harbu ibir lahu mandapotok kamu asa dahonon namin masongon nila tua-tua sa pirma poki baul-baul mapasalongan pirma to dini pinopar ni amang buru namion julu-julu memanangak ka pangomoan betul tuh aku ni dibuat kami do songon ulos amang buru ulos dagajang sitoro rabu asatang yang donon namin itu amu pinopar ni amang buru namion asa torong matutu pinopar muna tuduluan ni arion betul tuh ama ya asatan ni ulos amang buru nanayang sepasaton nami songonom ma partording na sada maot tu anak patbunguan sada matuburu patbunguan sada matu pahopu patbunguan dulu sada matu pinopar ni amang buru namion naso Marasota opat sada may tuhela nami yang buru nami buru nami oh helan Parsongo ni berapa oras partor ding diulos nanang sepasaton nami dihamu amang buru nami marga Sibulun mulai ate mah dia mau amang buru nami gabi madalas dihamu hula-hula nami raja siya turi mulu bera jalan mina sari makan usi baik kami jelokan aku kali majo sorry mata dihamu raja gawe amang buru sama berarti kenal tuh hamu hula-hula nami raja sinaga hula-hula bapak nama Bapak na Martinuduhon doho hula-hula na poso siya Bapak na Martinuduhon berarti bere nami do na mga anak buru namin mo oh ada gabi mulu berjuli ida-ida jadi mau ate makama buru mau la patung sada pabahenak kami tuwi boto nami doho tu buru nami sada maharoro nami te baru 5 gabi jalan nami mau ate jadi nang kasepakati na budari ak kamang buru 5 ma nabuhi tarpatupa jala umma siyan hula-hula Bapak na Martinuduhon dohot hula-hula na poso Bapak na Martinuduhon ay buru nitulang na gabi mari tanami gabi jadi partording na ala 5 na nabuhi uloson sada maon parpunguat tu anak sada mau parpunguat tu boru sada mau parpunguat tu pahop alaya la sorodo nak kiningan ni aturan na sada hiyan di iboto nami na mangalap guru nami upatu pahami bahwa hulopit kami manang tuapeho kami may manang naisi na mga guru mau lihat mari tanami pertama dia parang mahotangon ya parang mahotangon na siya dituba asa sa ato sa uliho kami tangyang na pinasa mo na muli be aparako palpari madara no sari na maranggi akana boru na isulong madara siya boru uliro hara tanami sani matari raja gabi ako ninaharas asal dos maroha iba nero sina tua-tua ay gudang ay ilaw dos maroha sebad na sao lima tu kalau raja dos rohat taba gabi ma di tasaluh na
Gajang ma barita horas di pinopar ni lain namin ang jumolo sari mato. Matuto bang. Toro na maak ka pinopar. Matuto aja nami. Asa dohono masondok to ni hatan si tuoi kamang baru. Asa pinati ko kujur mari dodo ni tapian. Manang di dia betong maringanan pinopar ni lain namin on say disima tapota na kaparsaulian. Matuto. Asa sahat masul usahat may tubutian ni tigaras. Lunga sahat tu pasahat tal berden basu-basu. Tu pinopar niya mang guru namin saya ko tabita makan na ding gani sa lumay daw koras-koras. Matuto. So manima siya kami marga sinaga. Mau lihat ada lagi sinurat. Anope molo hatane ono pasahaton sian hamid nopet lah muse sian hula-hula ini maksud tunakingan asa unurdo jadi songone ma diho para narohame sonare bala ditikyon ima sian dongat tubum na dihutaw di siala inyon hula-hula taon na sari matua molo tupe otik hafal tipis dapola hatahon pabainan nami tuh bala detikyon alas sama di bagasor ramate pasahak mak jadi sama ni imam muse marbalik mak lai anak kasih mah kami kiamuna kami siap hula-hula na poso bapa na martinuduh manengon nate Lo. mana orang aranggi roro iboto nami manang nami Mau lihat ada Ramírez di terus. Hatani nama Tuhan nama dokter na pulang tanah-tanah ranking berselenggongan. Mulu bedaging mu pada orang akab para munai anggota dimutong lomang kongkong. Mulu be akab bere munai solo ni majalo. Si tena jalo masih ada soalnya materi ambil aja terus. jadi sono baru bertording na ala sororo na sida 5 maulo siate Lo. saya deme itu anak ilai namion perpunguan Gabi horas. saya deme itu boru Gabi horas. baru saya deme tu bere nami na sumangoli Gabi horas para kamu sari cara baca kamu lebih muda. baru saya deme perpunguan tu pahoku Gabi macam horas. jadi ala boru nami do boru manuhurung boru narasaon naturat di boto nami tu hela nami nai nama ngalak boru manurung Dapat pasaulion di paparan ni bere munau hata ni lagi yang munai pirma boki daun-daun pasalongan pirma daun itu tu paparan ni yang kinamion julu-julu manang akabang semua matutu so hari bakal aja nami gabi sulia mulu ni mereka ni hula-hula nami dari bahasa kamu ulos negajang si torok rabu bita-bita may siya kamu hula-hula nami pasahat tumamat dari bata ang kiamat itu
Mahina tang yang munay. Kajamo mo di ba para niyang ginamyon? Toro ang kapaparan. Dawali ba rin sa namin? Gabi mama. Pula munay, ko yung tami ko eh. Doon pula na punta, jalo-jalo tubo. So pa hula-hula, marboro manak mardongat tubo. Anong sikora sa namin, upang sa kami, hita ni tang yang munay. Aso ang iyan yan. Ijalo ni bata, tang yang ulo, tang yang nami. Roma kami na masabang ano po kamo. Sulihan man kali hula-hula namin, ni mamu. Lao jo macam pun di harus nabi. Soalnya mata kamu hula-hula nabi. Nah soalnya lupa tu nabi dan berjalan-jalan. Sialani ni naroha mo naman sopa. Di ba kamu doon magbunga-bunga tangan namin. So nga si palas roha. Doon marbonga do na sao. Agi matutu. Maritio ju na sao rin. Di pasaro naman tadi tama. Akapasu-pasu. Ima parhikyan namin. Dalan namin. Tu aka pinagparnilayon na kaningani. Apo mo mamartongan di siya apo. Sa kaya na tutuan naman toko na sa songkok malang-liang idulog siya palo. Horas mo hamo na suhot na mga liyan song-song ni mahami na madalo. Asaan niya mapagabit mo dal hospitaluan. Ari mo magabi akan na marhamaranggi do na marduru. Alaolo do hamo para si Paolo-oloan. Asa harbangan ma dalatuhuta balatu jalakulabu. Ata paso at agabi na nilen ni raja ni hula-hula muna sa luhut na. Ang giyak matongi apa muna martongan ni Jawu. Asa sa masulo sa ito bertian. Nung nga di ba sa tamu dahil suka muna to habi sa luhut na raja ni hula-hula muna. Sa amin na tubang gabihan sa ato parhorasan alay ko tong mahita di ramot ituhan. So ini mahita gabi hatasangap siya kami sa luhut na namarguar hula-hula. Sibukbut habi. Naburuku, itokku, bapakku. Gabi.
apala rodo sudi menghadapi di sari matuan ni Tulangon. Oleh hati mandi Tuhan jala dengan debere kami ulaunon saya Tuhan tama memasu-masu sudi ang kapinoper ni Tulangon. Kami na menyampaikan turut berduka cita dok sian si matuan ni Boru, terutama Tuhan akon nami amanah repail rumah pea goto kami do takas jalan ado tinggal di hutaon, tinggal do anak kota di hutaon babalga-balga Tulangon ni masih repail oleh ate mandi Tuhan jala holong do rohana namar pohopui ima si dohonokku tu anak kon nami sosongani ina parumain jala rodo kami sebagai mabuan ilu manete mananggati ni karangan bunga na tanda turut berduka cita kami pinoparnya putua situ morang naro sian Labuan Batu dok nahi utaon baru dok dan ibebere omana boy tarbain nami tarpapungun nami selas maroham saya tuhatta mamasa-masui aka neulam saya tuduk matano aka ulamu tu depan na saya dengan masuli ima hata siya kami titi masih gopa golang-golang perahu na sosonope na tarbain nami sebagai turut berduka cita nami saya tuhatta nama masu-masu matutu songoni mahata siya kami terus rodo kami sian si matuan ni Boru muna na Martino doon udah nama ima hutape ya dia yang songon dia pe nawui waktu pahami songon ganti keras bunga ima di pasar sari matuan ni hula-hula nami di besar tikion hatan niya tutuan na bakon titik na tinopa punong pinailas ng rumah songon dia na pasar kami songon ganti keras bunga uraza ni hula-hula manami ima di pasaran ni matuan ni hula-hula nami di besar tikion amak tadi patama naman tabraya kapas-pasuna matutu ipe nawui pasar kami mulia teman Tuhan tak berarti memang Allah di bagas sadarioni madiudaw pasarumatuan ni tulang nami asim matuturuhan yang matari bata sudia kata pasu-pasu sian rodi hula-hula na poso satu nama tu anaknya ni saya majarum mabadan majakom manang tunde lumobi itulang nami na poso di tikyo doh yang giku na dua si rumah pea doh silibong saya disahap perdebatan majakom mabadan majakom manang tunde dak kapasu-pasui jadi mula songo siap kami mula pian na songo dia kami aka anak ni na borong tulang amanya harapan bobenok kami di Jabu dong amuna matikar pikiran mula dison mula pehoran na jong kami rap do akau daku utapea dohot si ya rumah pea ras maroham ketok matauhon na uli na digani lumobi na tulangko pasuruhan namin na tulang bolong at narukuran na tulangon pasuruhan namin na tulang dahil ko sehat moro man ko sehat tamboy haming besehat ikukuro man ko sehat kami rodo raja di pangoro muna imasian si maduani hamulian ni Woto marga sinurat margite imanaw nanyala ni Tuhatta tulang namin siya tonga-tonga ni keluarga ta di ni nado kami turut berduka cita saya si Maroni Tuhatta saya dilema dan kehabasa bangun di keluarga na tinggal honna nang songoni di lain namin na tulu molo siap kami kolan tangiang do nabuitar pagi do kami temat dari bata saya si Marohana saya dilema di aka hasiaton jadi marsika dia lani naudus tahinani dia kan marang-marangki paparani silai sabungan manang sinurat adong di kabungan ni sawatik songon turut berduka cita nami berhite-hite saudara masondan sini tua sigiti masih bapak pulang-pulang pengarahumna tung soni betulang nawe terbaik kami di batama mangku hijak kapas-pasuna matutu
sangapan dihamu bona hasuhuton marga sibolon diruhut ni adat napatupa di bagasa partikianon imaulaom parsari matuaom ini nampar jolo pahorason amat pasiat tonga di bagason molohami sian donga sahuta rap dohot donga sarikat ni bona hasuhuton sisa ada ulaum sisa ada lasmiroha sisa ada sitawon untuk hina kami pe dohot do marhabot ni roha turut berduka cita Imam marhitehon nang jumolo sarimatua amat tahun borohat siat tonga-tongata alana moruma bilang-bilang ni sada ama dihutatta dusunonomon moruma sada bilang-bilang ni ama siat tonga-tonga ni sarikata alani dihamu keluarga besar marga sibolon pinading nyamata nasarimatuaon nunga gudang akka pasu-pasu akka parhitian ni pasu-pasu nangaka puda nang pinasaha ni salut akan nasa marga ni hula-hulamu kami pe siap donga sahutamu rap donga saulamu donga sarikat ba ima peopamu di bagasar rohamuna saitumibu ma tarapul rohata marhite to dini debata to di pangapul nasumurungi ketai klasoma paborhaton amata nasarimatuaon tuinganan para diana parsatok kenani marhite katang yakta dohot marhite amal ibadahna saliling di goluna porsiado hita na di paradi debata inganan na duminggat di bana ima surgo hasonangan songon ima suhut nami songon kewajiban siat tongan ni sarikata di sommahu pasahat tami songon dohot gati papan sia naung sia dusni rohatta do patu pahonon ba hupasahat tami matuhamu saya pakai mumon makorot tunauli tunadingga. Memang arisan sebelum pandai memang tang sopan dari tahu kami. Jadi hera ima dalam nama non hera mengapalapun ilo di inang mudako selas marwani daging inang muda HP macam hatap dah hamiro pertolongan jamu karena saya ada nang lalu nanti tuan saya ada hamakuat betul itu saya ada itu juga saya arisan sebelum pandai. Jadi waktu sesadia benar nanda bui patu pahami hadome pasal tahu itu nang muda bicara horas sekali. Cak kami maladara pe loko kamu kami au memang andikur. Ya, ngagak doang di padai alani tiga ni padunam sehari-hari masuk tiga abang. Dari omma ada. Dengan selama dokter nak servis malata mak ingat mah akan ringgani sonila utang gini. Soalnya akan anak nabi si servis dia hasilnya ikut kamu soal dia dari bapak akan nama drone anda ingat tak pengaruh tu apa kamu ikut ingat lama tu tahun untuk mau apa sugi itu di pasu-pasu di bata bui diulah honak kanak namion songo pangalahon yang ginami opo sirapairon tuhamu nomor sahuta usarikat nang tuale-ale lo disudi di keluarga mula songoni pe hata mauliate siya kami po nahasuhuton tuhamu sa luhut naromak kaholongi hami yako kamu may doon nilas ni roha tuhat tama nama masu-masu songoni mata siya kami po nahasuhuton tuhamu sa luhut gabi tala horas mauliate madihang po nahasuhuton di partikianon na kami pe dohonon nami dohata mauliate di nataruli hami di pasahat kamu juhud namar saudara itu hami sayang giat matutu tujuluan nyarion dapat sama padohannya kau putta si julu-julu tubuh binuat hodang mallo pinatikom may dirobian horas mahami nama jalo juhud namar saudara tugabi nama musuh nami nama ngaleon len matutu songani masuk nami mulai atima Hitian dorang sopapo kami perjulu kami madok mauliate tusudi situan natorok dina makaholongi di parsari matuaon nilai nami di nepatupa akalai nami di alat parsari matuaon na turut serta dohamu karaja nami baik di tenaga pikiran baik dohon di materi tarlumobima di raja ni dongas sahuta ale-ale pemerintah setempat nilai namion siang kami nasa horong ni hula-hula
dohot tulang madog molate tuhita tuhamu saluhutna. Lo sulumo bimang musaynang dihita di saluhutna nasa horong ni hula-hula. Tong nohami madog mauliate di haradiun ni rohatta bina mangadubi di acara parsari matuaon ni opu ni sirapail dulion bui hita turut serta alani mauliate ma di pasahat nasa rohanami jala mungkin adong yakkan namar lebih hurang di pakkatayon ditaringot di parsari matuaon nilai nami lumubi madihita tulang margamalau hula-hula margamalau dawat dihita yakkan namar dongat tubuh lumabi dongat tubuh namin na di huton rodi subi na hupat dogi hami didok na tua-tua gala-gala si teluk mardagul-dagul molo tungadong yakkan namar lubi hurang di pakkatayon di pabbayanan mapok kau masabaga sa rohamuna amat dari batama nama ngapul-apul di hamu keluarga besar Sibolon nilai namion secara khusus yakka bere nami ibe bere nami dohot pahopun nami nungga bemardalat denggat adat parsari matuan nilayon lasoni nang siak kami tulang dohot dohot hula-hula nungga hupatu pahami be khobar turuh di paradatonya imana marhitehon nakin perjolo di nang boppo layot turu marumana tutu pinuk naso pinukkan di tanganna pita-pita tu amat tara beta mau pemakan uli mau pemakan dingga laos soalin nakin nang kupasahat tami ulas sabut asa manabut dina uli manabut dina dinggan laos soalin dohot ulas tujung sampai tula ape matong tua itu hamuna lumumi matui botonami opuni sirebai buru ate itu ate iya kok manauli dohot yakkan adinga marhide di haronami dong marantaran nabirang lain amian rodok kasituan natorok lumumi hamin asa hula-hula sa suluina tuwa kami do parbena pir gatini mena marlundu asa didok na tua-tua pir mabok ibahun-bahun pasalongan pir mata di muna saluhutna manumpak amat dari bata sa jomuk man yang dalamnya kapangamo matutu lasoni parhiden ni tangi yang hobar tiruhut di paradatan di parsari maduan ni opung di sirepail durion bu pasahat tami do marhite ulos na hapal ulos na herbang asang giat herbang matangan ni rebata di nalaho mamasu-masu hamuna di saluhutna kapal makahagabian hahoraso di hamuna saluhutna lumami matinaring ni layan amion ila di akka berenami dohot berenami dohot marhita tanyang nami to amat rebata di parsari matuaw ni layon di puri-purian ni layan amion di hamuna berenami di saluhutna dinamawa si dihadol mau pos marohamuna ibu-ibu dia nilai managam hamu di pasu-pasu ni bata makaroni nauli dohat yak kana dengat ikonorong di hamu si tubuhnya anak langsung inang masih tubuh ni bol langsung ani manang dia kai berenami nah sa dapor rokka dote matanyang mahamu to mata bata pos marohamuna patuduhan ni bata ro kasih rokka ni tod dimuna gomos sa martangian pos marohamuna alai adong kuncina mai ikolla berjumah hamu tu opung ni sirepail bodo anak sampai bodo tu bahopu ade ikor lamar lablas ni roh bahwa lam tanggung jawab ala niyahat ala nanung ngahobe ama ngahobe dohot ina mulai sedarion tujulan darion dela sobe bere hasian sartis ade molo hata tu barang madok si bane-bane si mandauli molo marutung na tua-tua anak sakangga bitu halangulu. Jadi sedarion oh menjadi halangulu dari tanggung jawab penuh. Dari tanggung jawab penuh. Langsung ini pada nang gunung kami deh. Iya harus sama dengan betul. Iya molo nak kurang kap pambayanan ni parangnya kang ini akademi akademi ya berlepas nerohala ya iya. Dia matangnya mata di bata di saludina pasu-pasu di nasa hula-hula lumubi hami tulang dohot hula-hula muna didok na tua-tua marmutik main giring-giring bulung nai rata-rata
Majakot baru detor di muna di pasu-pasu nami. Saya pasau tamat tengah mata nomor tua deh. Batutura nami. Agia mari pasu-pasu di bataha muda salhudna. Allahu berek kami di hasadam di rahamuna di akan nomor haha maranggi. Tapula di sebagian tinggi jolok dapat dindingan. Horas doh halak nomor haha maranggi so kamu menunggu hidaham itu tak kasmar si pairing ring. Batutura. Asano aing pe. Di lain nami, iboto nami, ibere nami, ibebere nami. Do dia kapau punami langsung itu dia akamang baru nami akamang baru te kepapakai maka na uliak kanaring katuhamuna di salhutna asa di dok na tua-tua har basiti kota de matu sisa bang nawalu perbutuhan mangalilit permata mangalu-alu di baliat de manggagat ala di tulumbaran tong merengalu-ngalu asa manumpang mamata de bata di salhutna hata pasu-pasu na pinasaan na nasa horong ni hula muda di parsari matuan ni opusire Paul Dolion jujung ma di sima jujung muna tuak ma dia barang muna abing badia binam muna mama sumaso matta de bata hok matta ngumbunam muna marato manijab Matutu. tangi matta ngamatta de bata di salut na hada paso na kupas hantami asari dok na tua-tua doring bari doring di semantala sena nungah kupas hantami nakata na uli hata gabi tuhan muna salut na ada di pasu-pasu di bata siap kamuna unang muba unang mose Matutu. atong sahat masulu sahat matu tiga ras toho madirodang di bulan hata gabi hata paso na kupas hantami di pasu-pasu di bata mah muleleng mangulu saur ma di hagabion saur ma nang di hahorason jala totong ma di pasu-pasu amat dari bata jakuban semone mah hatan aku papu to kamah kamang baru asano aing pe apu hamu manauli apu hamu maridinggan jakok kamu ma bok kamu martoma di jawi suboti mahami Kanai. Ada sejarah hasuhutun to hita di parteng dokter na subut. Kuwasatan nga partikan na jo lao mga punauli na dinggan siya sa luhut markani hula-hulat ta amat taraja na tasalibada anok kota borhani pe soni mga tari mga akamang borunani Oleh dia mamuk tu lah. Satu tiga memang ujungi di laut pasar rumah tuan itu lang namanya. Pajulu sehari dah orang naik mau lihat itu tuna tua di hutan. Terus di nasa pemerintah setempat. Terus dia kasarikat. Nadong. Nah di hutan ni tu lama. Asih marohnya kata dewata, saya tutup mari tempe dewata. Bisuk nang las ni roha. Lubu kita banyak kepemikiran. Dina dua-dua ni hutan nami. Ima dinamani roy ulaunon. Mulai sana muka satu nama hujung politikon. Saya ketemu pasar madua makadamang. Akadainang nahu haholumi hami. Ima nama pagi di bagasi selalun bolope. Tong hanam hata mau liate. Naboy aka amang aka inang sori pada naboy tata sahat kami lasma rohani badan nak tutimu suang-suang ni manang raja ni hula-hula nami saluhut raja nami tulang opung nang yang kalian nami saluhut siap kami tamurun ni tulang nami on kamaro kami itu matokok mawaliante di hilala rohan nami do dengan bahasa munai kolong munay namar gelek ko kami namar bereho kami lumubi namar bere tutulang nami amani harapan ondo luli na dua nang agi nami na dua saya sahama dito katulang akan nahuli akan nabinggan ape may atong di si majujung nasida tuak na dia barang nasida abing may tutuliyawingan nasida hata paso-paso niya kamu tulang nami sangat batok dauli di gobong nasida di wari ari na mangihut tulang ambil betutu tong matangiang dua mata di bata anggia di hamusa luhuna tulang nami apung nami sahat tuang kapung buru nami tutong di bagasa tangiak kami Tuhan matutong Ibu itong alulan namin lahong ngayon na kasihaton dohok pisuk sa banyak ka umur ihanguna sa luhut tulang namin katulang boloholan at amaliati pedabutar pasahat kami Tuhan mo tulang namin sa ikatong sarma dua makatulang dohok na tulang tujulan na diyon nagalit tutuboy tayo tiutong namin so ang hatapaso-paso ng pinasahak mo na Tuhan mi sa luhut ang kagaling mo na tinadig ni tulang namin naong sawari nga duwan Hata si dua matutulungan namin katulang pangapuan at tutuman na dul tiyoy na lote hata paso-paso naong pinasahak mo sa luhut na Tuhan mi ang katulang ako po Sayo lang mamuba, sayo lang mamose. Sige, hindi makakalimutan natin yung masahatag na ito ang anak si Sadabor, si Sadaulaw,
molo pagkalaon. Jadi nihita na orang-orang para naputan. Kita pa Tuhan nihita kabisa sa mga imadwa doon. Damboy, dikit siyang mauliate pero sila orang putuhi ka sa loob na o para naputa orang mula tigurang goboy orang putuhi ka na marami. So kanima, nang di amang boronami, do akta boronami dahil na botonan. Nataningan nung atong luja mo mulai siyan adong namasay dito ngatungan ni keluar kata lima opong serapay lon tetap mahamak ka mangoro at ito sa manima dohot yaka babayramu sa ato tikyon tutong do radi hamu yaka ulaw ni kami pimadok maliati matuhamu na akamang baro nami lain nami iboto nami sudi mahamu margani pamaron nami ang giya matu ari nang mangyut itabay Tuhan di hamuna akahay pason las ni roha nang biak kapat saria pacamatani mau kami martangi yang materi batat tetap kamu di bagasan las ni roha mau lihat mah pasatami Tuhan muna kamang baronami lainang jaluk nah batu di bagasan tikyon sok nima nang bihamuna rajai hula-hula nami malau tulang malau bola tulang malau songoni masalu nabarkan hula-hula di bagas atikyo tulang akopong di nabapum matutuh hamuna di parsari matuan yang dikon opusira paelo nonga tunggok akka hata paso hata gabi yumobi jaka partikian naung mileo muna diari sadario tinggal kamu dah ketulang akka ulaun narik koti holan nalaman dapat kami lumobi na paso-paso hamuna ko ibaga sa tangyan dihami lumobi ipaparanne ang kiko sirapain dolion ang giya matututo ari ng manihot say lam tudinggan na paparanne ang gikon iboto pasangapon hamuna akamarkan ni hula-hula namin tulang namin sa loob na mahamuna padoy hami damboy akatulang akaupong dorong namin ikijang nima hata mauliate Polan mau lihat di gudang do, ya boy pasahat kami Tuhan muna sa luhuk na asa dohonom ma, sa mga nilo si tua asa, wapuhay may tutu sa luhuk na kapaso-paso na pinasa muna ya katulang kapung, ima ibagasan pasari matuan ni angkiku opus Rafael Dorion, asa jumari sa pulpito may na jumari sa plano. At paso at gabi na pinasa muna sa luhuk na, marga ni hula-hula namin, luhom itulang namin at hula-hula namin, luhok na tulang namin. Sahak mai tutu ape tu si majulung nami wapuhami mai sahak marto ngani jabu asa sahak solo masama to baktian nung awli jala denggan lumobi dia hata paso hata nauli na denggan na pinasa muna market ni saluhut hula-hula tuhami lumobi itu angin nami opus serapal dolion tua mai tu si tua bara jujung mai tu si jujung abing mai tua dengan nami jala sahak mai tutu wapuhami marto ngani jabu Ih, betutu. sampai maka tulang akopong hata pangapos kami. Iya, jadi Sai paso nang maoduhan to dini nang modingi. Sai paso ngolu di Portibion. Pamatang pe. Matang nila. Dilagasan gor nama doa anak doton di berbadia. Amin.
Kami di ho Mariano do asi di dongani tuani do ho. Oro na pinasupaso sa nakka guru jala pinasupaso do parbuibur temi Jesus. Oh Maria Galia ina ni rasa kaya kona dosa nuan do ditiki ada nabi amin. Kami di ho Mariano do asi di dongani tuani do ho. Oro na pinasupaso sa nakka guru jala pinasupaso do parbuibur temi Jesus. Oh Maria Galia ina ni rasa kaya kona dosa nuan do ditiki ada nabi amin. Sayang diat ma debata ama muali nasa pakrimon mga leon apul-apul na sumurong pihita sa lupna rapi ka madok saonari sa rui sa leleng amo alea kadongan na hinanglongan di bagasan apo seado kakay maima Jesus Kristus tuata bawal na do daging kana leon gabi dosod daging nasa ngapi di bagasan pakrimon kataruan masonari dongatta siming duhon tungkuliat asa disi gana maradian di bagasan kami kay maro Tuhan lao paheon akka namate martang yang mehita alede bata amanami oron na pa panguluhan halat namate lima dongan nami siminggot porseado di hayon ni anakmu jala makirim do ibana di hanguluan amanaktong. Padua ma ibana siyang salut trakte ni dosa. Asa ditiki ari hayoni pasilohot ibana di bagasan hamulangmu. Marhite Jesus Kristus anakmu Tuhan nami debata na manguluk jala na marbaso rakonho. Di bagasan asa daw nito di berbadia sa saunari sa prodi sa lileng na amin. Sa pusada ayat 17 sahat 27 lasta bigin. Madaboton pesta Paskah saat na Jesus di Betania. Nunga pola opat ari si Lazarus di bagasan Talomani didapot. Alay anggo kuta Betania na donok do itu Jerusalem. Kardua batu gauna. Torok do Yahudi nang ro monopo si Marta roh si Maria. Mengapul nasida siala iboto nasidai. Jadi dung dibege si Marta nang roh Yesus lamai dana manomunong. Natinggal di bagas do anggo si Maria. Dungi ni si Marta madok Yesus. Out na dison ho ale Tuhan dang tagaman mate ibotok ki. Alai nungangpe tungdo woto. Leonon ni debatado tuho nasa si Panginoonmu tudana. Gabi di Yesus ma tudana. Nang ehel ma ibotomi. Jadi di si Marta ma tu Yesus. Oro uboto do na ehe do ibana dia heoni na di ari pakuni. Dungi di Yesus ma madot dana. Audo hayo dot hangoduan. Nang mengulu do na posya diau nang pe mate igana jala ganup na mengulu jala na posea diau na so tupa mate igana sa dering na posea doho disi dungi di si Marta ma igana olo Tuhan na posea do au olo Kristus anak di debata na naing rotu Portugal so nima dari kana uli ni di bagasan titikon di maju oleh Yesus. Dia muna 5 keluarga besar Magasikulon, 5 keluarga Opurepal na postal di tongan-tongan ni Bagustaw. Di bagasan tikyo tutu ngatu masay gudang akapoda aka singot-singot sen ulehula muna mang sen ulehula ka. Jala Panginoon nani asay di pamu. Nakipihan ni debata di mana si Marta manopot Yesus gari na isok ko Tuhan ng mate ibotopiin na jadi wala sa sitong doon na mangulon ikon mate di Tuhan ito dalam mangulon di Tuhan unang gagawin mapopo ako serta tapadorong adirit ka di Tuhan narhite madalat ko dorong na ganyan siyang gitma lima hari sa derion subi mo pinapar ni lima opong repal durion na pinadito na saya ambil na atau terhapus muna jalan terus maroha muna nalau
mengurus kainamon. Asa totong gajah umur nasida jalan sehat menjadi kamu susah pikiranna. Songonima mata na cepet digagasan pikir. Kamu akka dongan taka saat matanya pagiliwat ka tulilata masa takas tolong ni rohana tu domata nang tumulong motingon nang tu hita salut jala apul-apul na Oti amanita Anionna Tuhan tangian rani Ale di bata si pangapun na sumurong Odo pauban arsak diroha Gabi halalas diroha Apuli si sohot ni dongan nami nang motingon Pahe nasida siyan haulomon ni arsak diroha Jala sedap pemahati uran nibuhim asa tarapun rohana sida matangi amanita Ale Tuhan silen osa dohot anguluan dibain hodo hamateyani dari gua hidup tu anguluan naik baru Madite sen silang ni anakmu Yesus Kristus papos marohani suge akan apa saya diho ay madite sen hamangatena do di daluan Kristus amatehani dalam madite sen hayon nado di pasuang hanguluan matangi amanita Anguluan nama notong Ido hauluton hami Disima aku samu nasa ilu-ilu sian semalon ngami Disima hami suge maruluk-uluk di bagasan atuanmu Magite Kristus Tuhan nami Amin Tunganan naparpuri Asa maradian ibana di hauluan nama notongi Korsedo hita di Kristus nang mate tumokok kita Jalan nang hehe Lapa saaton hanguluan na baru doakan aporsea asa tama jala poli di bana bongot tu hanguluan na monotongi tapi kusnagana madite aik nagadia hamu akka turu-turuan roma hamu akka nagadia tomu jala wuduran ma dengan nami sininggon tu jolo ni Kristus Tuhan nami amin Dana do nama Joho, sayang biat maafkan suruh-suruhan, napuan jalan mengiring-iring ho, sahatu apuan di si Abraham. Tuhan, leon ma parediana nama notong, jala sayang biat ma hatiranmu monogdangi dana. Amin. Ale minggu 10, sirang maho siap kami, borhat maho siap hutang. Dalabot ma tu huta nagadiay Hima huta Jerusalem na managtong tinggal homa rura partangisanon Jal halal sematano na pinagagagari saat ruli saling miliring na amin Mari dehita las ditutup ma Mari dehita teluratus salam kedua
Terus lempar, terus. Ya, terus. Hidup Tuhan tado Yesus hidup Tuhan ta Yesus do situtu do naudo konon Tuhamu dang nagada emei moloso madabu tutano jala mate dung pe mate asa gudang parbuena saunari naing tapasaat ma dongata taon tu inganan para dianani songon Kristus nang tuat tu hamatean dungi di bagasan hamulamu songonima nang dongat taon paheon na do tu hanguluan namanotong martang yang mita ale de bata namar faso jala para siroha di bagasan tangan mudo hanguluan nang hamatean nami osat diri do namajo dongan nami on mulak tua depamu di bagasan dot niroha nang peak konon nami ma pamatang na tu tanoman alay di bagasan pakrimon nagok upay may mahami do hayeon na son Kristus nang parjolo siyan tonga ni akka namate atong saya sima roham di ibana ale Tuhan jala jakon ma ibana tu apamu marhite Kristus Tuhan nami amen. Nunga tardidi jala nunga mangulahi tubuh ho sen aik do ho sian todi perbadia alas soma pasca ni Tuhani rodi saleleng ni leleng na amen. Jadi pinang itu saya tak masuk mas. Ay, pamasok. Rame-rame. Pas ben. Masuk baru. Nang ina aneh. Unang dua, unang manguge mana? Turun. Tinggal mengotor. Asa kureleng. Yang minggir kamu. Bisa tuh radang mereng. Mana? Mereng. Dilo? Sikon isu. Dong. Sama laut. Berarti rel ke sana ini. Langsung do igeser. Berasi masalah mu nama marbungaran mai songon khusus ni bungaon amen. Oke. Tanu. Ale minggu 10 nunga ditinggalon ho tanoon nunga ditinggalon ho jawu ni natorasmu mangulu maho olat nion di jawu ni amata debata sian tano do ditoppa jolmai jala ikon mula musai tu tano saya ditaluhon Kristus ma hamateani jala di pai baru ma dongan ta si minggon di bagasan aheon ni aka halak namoting. Ale minggu 10 na hinaholongan. Marhite na mabuan tada hamonangan ni Kristus. Say bongot mahotu hanguluan amonotong. Di bagasan kuarnya ama dot anak doton di perbadia. Amin. Ale minggu 10 na hinaholongan. Mangulu maho nuaing di bagasan hamonangan ni silang nabadiai ay marhite siya ni ido nunga ditaluan Kristus hamateani.
Hamu aliak kadongan na tatangyak koma sonari dongatan ng tatanomon bison. Ang giat tijakton tuhani ibana di hanguluan dohot asonangan na totong. Ale Jesus Kristus nunga di dokon ho audo hayot do hanguluan. Na mengulu uhut porsea diaw. Na sotupa mate ibana sa liling nililing na. Upang ido hami tuho pahema dongan nami namion jala paubama daging na nalayaon gabi dosod daging mo nasangapi. Martangi ang mahita, Tangihon mo, Tuhan tangi ang nami. Ale Jesus Kristus, ditiking ngulum ditanoon, olodo ho paheon namate. Atong sa marlomon ni roha mo ho, mga leon tudongan nami on, hanguluan na manotong. Martangi ang mahita, Tangihon mo, Tuhan tangi ang nami. Ale Jesus Kristus, marhite sa padidioni, nunga di perbedihod dongan namion, gabi ruas dohot sisiamu. Atong, sa marlomon ni roha mo ho, majakon ibana nuaing. Tungotongan ni akka nang pinili mi. Martangi ang mahita, Tangihon mo, Tuhan tangi ang nami. Ale Jesus Kristus, dung mate si Lazarus di tangi si hodo ibana. Sa marlomon ni roha mo ho, mga pusi nasa ililu siyan si malolong nami. Martangi ang mahita, Tangihon mo, Tuhan tangi ang nami. Ale Jesus Kristus, niodjar ni asin ni roham. Sa dia puli hodo akka namarsak roha. Upang ido hami tuho, tabay ma haperson nami, dohot pakirmon nami, di holong ni roham. Ang giat tarapul roha nami. Martangi ang mahita, Tangihon mo, Tuhan tangi ang nami. Ra mahita sonari, madog tangyang nanyajaran ni Jesus Kristus ya uhut, madog ama nami, tangyang ama nami. Amanami lani banua gijang, sai pinor badia marwarmu, sero maharajamu, sesaut malomom di banua sawan dari banua gijang, leon matuhami sadarius panganami kadepari, jala sesa masalah nami songop paresanami, di salahnya kaparsala tuhami, dungi ulang tugil kami tubangunan, alai baduhami siapa ngabo, amin. Ale debata nasun ina, ale debata nasun basa. Pasingot maturoham nami na holan sa tokit sa bingdo ngulo nami di tanoon. Jala nasol totudo tiki di hamate nami. Upang ido hami tuho say di dongan ito di perbadiay ima hami totong asa tugu haporson nami hot pakirungan nami. Jala bagas olong ni rohan nami mida sudi dongan. Say songonima hami pasauton lomo ni roham sa liling di ngulo nami. Jala dung mate hami sugot, papungu jala pasada mahami, dohot sudi akka dongan nami, nang majoloni hami, di bagasan amulamu na manotongi, marhite Kristus Tuhan nami. Amen. Marhite sen asin ni rohani debata, say mariadian ma dongat taon, ima si minggu si bolonon, dohot sudi akka dongan nang madingi, di bagasan dame ni Tuhani, Rodi saliling nililing na. Amen. Amen. Di bagasan gorna amado anak doton di berbadia. Amen. Amen. Jadi dia muna sugut nami. Dia nang mga lihat tikit, ima na pataruan, alam muda namion. Inga na pasatok kinanon. Pala malati gudang dulu ada boy pasat kami tu muna pamula buria. Malati gudang masuk kami. Malati. So niat ka muna tulang nami, ulah nami. So niat ka dongat doang kuta. At masarikat yung sino ano si anon tataruan ng sirong anon. Patakukon namin ito pihak mula yang Jadi gula-gula namin, markay malam. yang katulang namin. Mardong tanging Oni mari ang mula kaulula namin. Malang sa kami tano persirangan dah. Tano persirangan. Jadi saringkan cara macam barat itu. bola maju Roma. Bola soro. Maju dah. Kasih keluarga kita tano persirangan.
Suta baru Binaga. Nasi baru Tumorang. Manherni Tolon. Pindah Jobing. Tanah perkiraan sini. Formas Tumorang. Nama Lampung Siotang. Oku Martin Padiangan. Nama Dormauli Marbun. Nata si Yusua baru Simurat. Nama Rio Simajuta. Nama Lutu Silalang. Petrus Sirai. Merdi Bormane. Nama Nino Tantaba. Nama Niamsak Sintonga.